បាទសូមគោរពសម្តេចត្រង់អាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនៅនាងកញ្ញាជាទីគោរពក៏ព្រោះតែសេចក្តីអាណិតនិងស្រឡាញ់នឹងចូលចិត្តនឹងការផ្ដល់តម្លៃទៅដល់លោកបឺតសម្រេចអ៊ំស្រីសុខុមឈុនដែលជាអ្នករស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយគាត់មានស្រុកកំណើតនៅក្នុងទឹកដីនៃ ក្នុងតំបន់ទឹកដីនៃវាលរេញបច្ចុប្បន្ននេះមកអ៊ំគាត់មានសេចក្តីអាណិតស្រឡាញ់ដែលបានបង្កើតកម្មវិធីតូចមួយកាលពីរាត្រីយប់មិញហើយឃើញថាសកម្មភាពរបស់លោកបឺតសម្រេចនៅក្នុងរាត្រីនោះក៏បានអញ្ជើញចូលរួមច្រៀងកំសាន្តសប្បាយបង្កបរិយាកាសសប្បាយរីករាយជាមួយនឹងគ្រួសារសាច់ញាតិរបស់មកអ៊ំ សុខុមឈុនដែលមកអ៊ំបានផ្ដល់តម្លៃផ្ដល់ការគោរពចំពោះលោកបឺតសម្រេចហើយជាពិសេសលោកបឺតសម្រេចក៏បានផ្ដល់តម្លៃនឹងការគោរពចំពោះមកអ៊ំខំសុខុមឈុនវិញដែរដែលជាការស្និទ្ធស្នាលមួយបញ្ជាក់ពីទឹកចិត្តគោរពរវាងម្ដាយនិងកូនរវាងការស្រឡាញ់និងចូលចិត្តទៅវិញទៅមកហើយជាពិសេសសាច់ញាតិរបស់មកអ៊ំសុខុមឈុនក៏បាន ស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្តៅដោយផ្ដល់នៅការគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងតម្លៃនៃការរយៈយ៉ាងស្និទ្ធស្នាលបំផុតហើយយើងឃើញថាក្នុងនោះក៏មានប្អូនតាន់ចន្ទាហើយខ្ញុំបាទជាតិខេមរាក៏បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីពិសាអាហារពេលល្ងាចជាមួយមកអ៊ំស្រីសុខុមឈុននេះផងដែរដែលមកអ៊ំបានមានប្រសាសន៍យ៉ាងកក់ក្តៅថាសូមក្មួយអញ្ជើញពិសាអាហារដោយឆ្ងាញ់និង ពិសាអាហារដោយបរិបូរព្រោះថានេះជាលើកទី1ហើយសម្រាប់ក្រុមការងារខ្ញុំបាទជាតិខេមរាដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់មកអ៊ំសុខុមឈុនហើយយើងសង្ឃឹមថាការផ្ដល់តម្លៃការគោរពរបស់មកអ៊ំសុខុមឈុននៅក្នុងខណៈនេះគឺជាការផ្ដល់តម្លៃមួយចំពោះការរាប់អានចំពោះដូចថា ជាសេចក្តីថ្លៃថ្នូរក្នុងការរាប់អាននិងការឲ្យតម្លៃទៅវិញទៅមកហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះនៅពេលរាត្រីដែលបានបញ្ចប់ទៅព្រលឹមស្រាងស្រាងឡើងខ្ញុំបាទក្រុមការងារជាតិខេមរាក៏ដូចជាប្អូនតាន់ចន្ទាក៏មានការភ្ញាក់ផ្អើលយ៉ាងខ្លាំងដល់មកអ៊ំសុខុមឈុនដែលមកអ៊ំហាក់ដូចជាមិនប្រកាន់ខ្លួនហើយលោកបឺតសម្រេចក៏មិនប្រកាន់ខ្លួនដែរនៅពេលនោះមកអ៊ំសុខុមឈុនហើយនិងលោកបឺតសម្រេច ក៏បានទៅច្រោតបោចស្មៅដោយដៃទទេនៅឯបរិវេណក្នុងផ្ទះរបស់មកអ៊ំសុខុមឈុនតែម្ដងហើយមានអ្នកមីងដែលត្រូវជាក្មួយមកអ៊ំសុខុមឈុនក៏បានចូលរួមយ៉ាងសស្រស្រាំនៅក្នុងសកម្មភាពដូចថាលាងជំរះសម្អាតស្មៅបរិវេណជំនាញផ្ទះដែលមានដើមស្វាយនានាហាក់ដូចជាបញ្ជាក់នៅទស្សនភាពថ្មីមួយក្នុងការរាប់អាននិងការគោរពស្រឡាញ់គ្នា បាទខ្ញុំបាទមានសេចក្តីអំណររីករាយយ៉ាងខ្លាំងណាស់ហើយឃើញថាសកម្មភាពនេះជាការសកម្មភាពមួយផ្ដល់ភាពកក់ក្ដៅក្នុងការគោរពស្រឡាញ់រាប់អានរបស់មកអ៊ំសុខុមឈុនចំពោះលោកបឺតសម្រេចចំពោះខ្ញុំបាទជាក្រុមការងារជាតិខេមរាផងដែរហើយខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការអភ័យទោសចំពោះលោកអ្នកទាំងឡាយជាពិសេសសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់សូមមេត្តាអធិស្ឋានដោយការអនុគ្រោះផងចុះព្រោះខ្ញុំបាទពីពណ៌
ອັນນີ້ຍັງເຖີຍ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 ເຖີ
hay mơ chụp xua à rom tu sinh chôn tinh mơ lô mình chạp bồn rom ông ấy thế không rom được xa sao chơi chăng mà xua mà ôm phong ba hay mà ôm ngày nắng sáng sáng mình tên nè cái lư sau cái ắt tăng phước nào mỏng ba ba dùng mình ba
sôm chim rệp chun bọc mai bông ôn ở bàn chim rệp thà dụng mình nâng miền cam thì tốt môi mà ôm thực không chôn nâng quạt rệp chăm hay chơi ôn bớt dùm lạnh nâng mà lên nông nay mà nô sinh chết tana chỉ sạch nhiệt chỉ côn chỉ ôn chỉ môi mình miền bẩm non nông nay ấy à cọ tê cứ chỉ ca sờ lá nhà nát nâng châu chất từ lơ lộ bớt dùm lạnh hay được chân này hay bẩm lắm lá người bị kinh máu có khơi bà khơi sẹp đã khơi thơ bồ lạc cam mắc nhầm ngược khỏi kê phong lấy chồng bằng hai như rục hiệp bà chồng bằng hai như rục hiệp ta đo bọc mày bọc ô này ban chưa được thà sự cam hiệp ní cứ chia sự cam hiệp đôi chia hạt cây la đại tê quạt thà quạt chồng hạt cây la bảy như là khơi bảy như men bà bọc ô này nè bảy như chuột là lực non này bà bà bảy như chuột thay mà đo hay mà ống có bảy như đây mà ống có bảy như đây hay mà mình thằng nó cặp bông là hiệp chạm này nè và chim hiệp xua mạ minh và hay mạ minh ngày nắng à rầm là o nó thơ bồ cam đồng phật nó hạt cây lá mạ minh nhỉ bà o bà đây thấm mạ minh ấy đây thấm á nè hay té nó đâu cho miên nè nư ai phong nè ôi chân mà mình nữa hay tầm hôm đây với hai chứ mà anh mai cà rê bốn chồng tới mà mình đằng này nó nào côn ô mà đằng mà đây mà nó đằng bàn mà mình bàn hay đây nữa nghe mà đây phôm thấm đây là hai tá mà mình nữa và hay ở tây miền này mà nơi mà lên như tê tò tây miền là vô nữa mà mình nữa ô chân à lăng cho mà mình nữa bà hay mà minh thưa bồ cam hỏi phong chơi tân a tiết bài hay chim hiệp xua mà ôm hay mà ôm thưa bồ cam hỏi phong chơi tới cầm xa nơi lại ná tiền cha toàn đăng cái chạm mình tiết nhầm ấy hai chạm mưa chạm mưa chliệt tới tận nay tinh tinh tiết đó nè bà anh ấy đang chơi cho lắp tới với mà ống cha nhầm tờ ngày tiền thành tờ lính chưa nghe dạ hai ngày tiền nè ô chết chăng chết chết ông bố ơi mà sọc cái mày chết chăng chăng lên ban đi hai chị lên ban màu sầm mọt màu ấy từ đi từ đâu hả nè bà bài kia mua được dạng thông dần bà bài bài lăng phật ngọc mai bằng phật ôn chơi một lễ không bằng nang té bài bài mền tên bài tây sư phi bật lo hay chuột côn chuột nhiệt mất chết ngay từ ó sệt lo bài anh nia sờ lạnh nia đại ca cơ rộp anh nát năng sờ lạnh nè mà ôm nè hay bằng bậc ca ở miền phía sông trăng môi chỉ môi khnề đại ruộng nơi đào sọc san đẹp phía mai dương đâu sọc dương này đi ở nè sẽ nhận sự bốn thuyền đôi khi sống chụp tay sạch đây sọc sạch đây nhầm răng trộp cực ní bà trời ơi mà ông ở con tràn ở đây ê mình chào ơn bà bông ấy ngay nắng à rôm sọc sài mình lại ở đây sao ta thuốc cha đầm bây giờ mọi lần cổ bông chẳng hả ô trầm trời của mà chốn lột bàn bà tha ôi hạt pran ở bàn tràn bà chẳng ô con tràn bà hình sẽ cầm một hiệp bong khinh sao cầm một hiệp lột bớt xâm rách nè khả này xoay lột mình chào hai mà xoay là hông ở toàn thông đằng mà mình bà chén đi mà mình ở toàn thông đằng thông như đằng à chú chưa đây nhá ô là anh cái hai xoay là hong nè mà mình hiền chân cơ bớt chân ở đây ở đâu vậy hiền ở đâu bà lúc này niên này hơi xoay đấy đây chỉ cà bò mà mình nhà quạt đâm xoay vậy đâm xoay tao biết bị đâm bằng này fly cho ra nè nó khom nó ấy chớ nè hay ở toàn thom ấy này hay xoay là hong bà ta lỡ dương bà to sẽ cầm một hiệp to từ một tia thà bà to bị dương nơi khăn ông đây giờ cả tia bỏ mặt mình tới
tại dương thời tân na tiết chăm bằng hà chun mà hà chun ở khơi cam mập hiệp cầm càng nghe dương được ở khnề lô gian thá này bằng bồn nhau xoay là hong chứ mà bồn và xoay là hong và lâm láng bây giờ là mua bồn cái aram lư nhà mình có thà xoay chứ mua xoay là hong và thầy khi mà đại bàn hộp ở lâu nhầm một ôm thà ate đó lư xoay là hong nhầm tròn xạ mùi mới tá rồi chết xoay là hong đôi quạt ọt và mong bồn á đôi quạt miền bắc xa thà là hong nâng ọt quạt ọt đôi quạt ọt đôi quạt ọt và chẳng ta xoài là hong rồi chết được quạt ọt ba tâm tư à chẳng ta trong chơi tập này thế nhé mình chỉ trả nên bàn tay là o mờ bà chỉ cao này sốp group đào đuông mình nhận khăn ở lục lục sợi nền điện cả nhà cả vây nỉ pon đa ra chấm riêng đa ra sầm đài nâng vì rẽ sập bạ cò đại bàn bắt bong chỉ vật tiếng ó sốm bán sao sóc nơi khăn ông sàn xua khăn ông phân nô vì miền cài miệng cổng bấy khá liêng khá liệt lời dốt lòng này hòa